Ang Ginoo madahaiyo. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo, sumalakan San Mateo. Nagsiring Jesus sa niya mga tinunan. Ayaw ihatag ha mga ayam an baraan nga butang. Kay bangin kamo banhagon, ngan kumagat ha iyo. Ayaw ilabog an iyo mga perlas ngadtohan mga baboy. Kay pagtatamak-tamakan la ito nira. Buhatan niyo ha iba, an karuyag niyo nga buhaton nira ha iyo. Amo ini ang kahulugan, han balaod ni Moises, ngan han igintutdo han mga manaragna. Sulod kamo han haligot nga aragian, kay haluag ang aragian ngan masayon ang dalan, tipakadto ha impyerno, ngan damo ang naagi hini nga dalan. Kundi haligot ang aragian, ngan makuri ang dalan, tipakadto han kinabuhi nga dayon. Ngan diri damo ang nakakatultul hini nga dalan. Ang maupay nga sumat hanaton kataluwasan.